ngifuna ukuvela. Nabo nje uyavela. Osivule siyahamba manje. Oh wow, Betnani, hey, ndibona into apha ku YouTube. uAbongwe Mseleku decided to start her YouTube channel. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So samazi ke mosu uAbongwe Mseleku, intombi katata Musa Mseleku kunye nonkosikazi wakhe wokuqala uMacele. Now bayavela ke kuThando Nesithembu, and then ngoku bane reality TV show yabo Izingane Zesithembu apho ke sibhizi sibabukele khona. Now uAbongwe ke ungumuntu active kakhulu on social media, but ke uthanda kakhulu upheka, but uye azenze ke ne-vlogs, but azifake ke mostly on Instagram, I think naku TikTok, I'm not sure ngo-Facebook. uAbongwe ke uhlala eJoburg apho afunda khona, wenza ifilm. Yes, wenza ifilm. So ngoku she decided to start her YouTube channel because uthi abantu kudala besitsho kuyiba wethu khakwenza YouTube channel man, ubone khakuvloge ke sibone ithini into yakho uyabo. So ke waqala ke uAbongwe, ibizwa igama le channel yakhe nguAbongwe_Mseleku. Ivideo yakhe yokuqala ke ubhizi wenza ivlog apho ke ebe traveler from KZN to Jozi, wasibonisa ke ngokesuka kowabo nanku ke apha kunye netata yakhe njengoba simbona ehamba eyomkhwelisa wade ufika ke naseJohannesburg. Sana Abongwe nanku elibele isixhosa kakayazi ba usibeke phi kwezinto zakhe aziphetheyo, ebebheke kwi-holiday ke eKZN kuba ke nabe kuvalwe izikolo. Uyachaza ke ba njengoba ebuyela ku-second semester kuninzi okuzabe kusenzeka, so she's gonna share everything with abantu bakhe apha ke ku-YouTube, guys. So please go support her, ni-subscribe Betnani ku-channel yakhe. Ndiyavuya abantu xa beqala i-YouTube channels zabo ngoba here we are sithetha ngabo nento abazenzayo ko-social media already, nento ezikwi-reality TV shows zabo, and we're making money ngamagama abo. So might as well umntu naye athi capitalize on that, avule YouTube channel yakhe, share i-content yakhe le ayishare kwezinye social media platforms. Anyways, enze imali ku-YouTube because imali ikhona ku-YouTube Betnani. You just have to build a community yakho and share whatever you're comfortable with sharing, wenze imali through Google AdSense. So yeah, congratulations ke to uAbongwe for finally starting her YouTube channel. Guys, please go subscribe to her channel because niyayazi ba niyabathanda bakwaMseleku, hence ke most yenu ilapha kuMamgobhozi TV because I mostly speak about them or their reality TV shows. Let's welcome uAbongwe and congratulations to her. I'm sure she's gonna reach 1,000 subscribers soon, and ke uku if we upload videos zakhe uza reach anala 4,000 watch hours idingwa ngu-YouTube abe monetized, kube mnandi naye enze wethu an extra buck apha ku-YouTube. Ivlog yakhe yokuqala yabonakala ba hashem yenziwe nyani ngumuntu owenza ifilm, you know, i-intro yakhe is proper, then ke ukune credits at the end of the vlog kuyacaca ba hayi sure yabona lo ngumuntu owenza ifilm nyani, good quality. Akho ngako, she was just traveling from KZN to Joburg, so that was her intro vlog. Anyways, inkosi kakhulu guys ngothi nibukele le video. uMamgobhozi yanibona ku video landelayo. Bye.